tere , mina olen Ingrid Maadvere ja näitan teile , kuidas siis Google arvutustabelis või Google Sheet'is luua diagrammi . et mul on olemas tabel , mille põhjal ma tahan seda teha ja ma kõigepealt siis valin välja selle , mille kohta ma tahan diagrammi teha ja siis võtan sisesta ja diagramm . automaatselt ta nüüd otsustab ise ära , milline võiks olla nagu minul see kõige sobivam diagramm , aga tegelikult mulle tekib kohe siia paremale koole , poole ka selline väike no menüü osa , kus ma saan väga palju asju muuta , et näiteks , kui mina nüüd ei tahtnud sellist tulpdiagrammi , siis siit ma saan valida ka noh , näiteks kui ma oleks tahtnud see , sedapidi tulpdiagrammi , ma saan seda kõike siit otsustada lintdiagrammi . et siit valin siis õige diagrammi tüübi , noh , siin on hästi palju erinevaid , võite seda katsetada . ma panen ta praegu nüüd samasuguseks tagasi , nagu ta mul oli ja kui ma nüüd tahan siin midagi muuta sellel diagrammil , et noh , näiteks mul see peab üleval olema see , et esimene nutitelefon , eks ole , et millal said oma esimese nutitelefoni , siis ma lähen siia üles , teen topeltklõpsu ja panen siia näiteks esimene nutitelefon . nii ja , ja siin tegelikult ma saan kõike muuta , et kui minul on näiteks öeldud ette , et näiteks , et see suurus peaks olema näiteks neliteist või , või siis kaheksateist , saan seda muuta , ma saan muuta ka seda , et noh , mis värvi see tekst on . ma saan panna ka fondiks , kui mul on näiteks öeldud mingi konkreetne fond , et mis , mis ta peaks olema , kas aarial või midagi , et ma saan kõiki neid asju muuta . nii , ma panen , mulle tundub , et see pealkiri võiks veelgi suurem siin olla ja nüüd näiteks äh, muud asjad ka , et noh , et , et kui ma nüüd lähen näiteks selle legendi peale , mis siin on , siis ka legend on praegu üleval , aga äh, legendi puhul saab asendist samamoodi muuta , näiteks et ta on hoopis alumine , ta liigub siia alla . ja kui ma tahan ka , et legend oleks , legendi fondi suurus oleks suurem , siis ka saan äh, seda näiteks muuta , et ta oleks paremini loetav . ja , ja kui noh , näiteks mul on siin nüüd äh, m, sugu , mida ma isegi ei taha , siis kui ma lähen jälle näiteks , nii , lähen selle peale , siis ma saan selle lihtsalt ka siit ära kustutada . nüüd tihti lisatakse ka tulpadele andmesildid ja väga paljudele meeldib ka tulpasid värvida , nii et nad sobiksid , sobituksid kõik kokku . siis , kui te lähete tulba peale , siis teil jälle avatakse nüüd see seeria . siit on võimalik , näiteks kui ma tahan , et see enne kooli oleks täitev värv , oleks tal siis hoopis näiteks noh , kollane , siis ma saan selle ära muuta . kui ma tahan midagi rakendada nüüd kõigile , siis ma saan siit valida ka Rakenda kõigile seeriatele ja näiteks ma lisan siia siis andmesildid . ja andmesiltide puhul jälle ma saan otsustada , et kus see asend on , näiteks , et ta on väljaspoole lõppu panen siis ma vaatan , et näiteks , et see värv mulle ei sobi , ma näiteks otsustan , et mul on andmesildid on ikkagi kõik musta värvi ja samamoodi saan siis ka suuruse , et noh , et nad oleks piisavalt loetud . nii et sellisel viisil ma saan nagu kõik oma selle diagrammiga teha ja kui ma nüüd kuhugi väljaspoole lähen , siis see menüü kaob siit paremalt ära , kui ma nüüd lähen jälle diagrammi peale , ja hakkan siin midagi toimetama , siis tuleb kõik tagasi . nii et te peate lihtsalt siin käima läbi ja katsetama ja vaatama ja saate endale siis teha ilusaid diagramme .